ag Campal Cois Farraige. An bblion se caite chríonaí Seán agus Paul scrúdaithe na háirteiste an dara leis fiche go bhíon bheitheh. Díobhra sé da dúsmóirí a má cada go le Campal gon deireadh seachtaine. Hastíí watha go lethar Campala Cois Trá a Loch Arman. Cheap na tuismóirí gur smaoinú maithe. Bhfuil siad bóthar an leid ar gionn, chraith siad ceann scríba ag meán le. Bhí an ghrian ag scoilte na glá. I braban na súil bhí an pobl corthanard acu. Bhí siad ansásta leis an lethar Campala. Níor bhada na dhééisin gur bolag le gréine ganamh acu ar a trá. Lá bra brochala a bahé ach a tuban thoise sé steala baistí. Hannig an drochaimsir in níor a dúaarú. Rhí siad ón trá ar nós na gaoithe. Baniu getteastú nar a chraisiad an lethar Campala, bhí an pobl tar éis titim. Bhí sé fós steala bhaistí agus bhí na bochailí fleach go crackan. Bhí siad an umar na hamléise. Ní a bh dar rá acu ach líocha bhile féchant imeach a dúsmóirí in an cuidiú leo. Bhí siad fleach go crackan agus ag crí leis a bhuacht. Dúirt an tathair gur óstan in ggéireacht scrad asaldóibh agus gur anhéige ar an bhainisteoir, lig na bochailí os na fuiisih. Bhain siad óstan na fáile má leachhuireach le na dhééisin. Dag siad na málaí sa seomra agus chuir siad le béle mar bhí ochra san dóinearthú. Bhí siad teiteolaí agus bhí béle gan scaith acu. Is olcan ghuí na séidir maith a bhuinéigean ar sa seán.